Croeso nôl i chi i ddiwrnod agored yr NSA yma ym Mhenegoes. Ydy, mae'n diwrnod bendigedig gyda'r ffermwyr wrth ei bodd. Uchafbwynt y dydd I lawer yw cystadleuaeth bugail ifanc y flwyddyn, ac mi ges I air gyda Gwyl Jones enillydd y gystadleuaeth ym Mhentre Foelas yn 2009. Ac aeth ymlaen I fod yn enillydd cystadleuaeth y bugail ifanc dros Bryden y llynedd. Beth yn union I chi'n gorfod ei wneud fel rhan o'r gystadleuaeth? Mae yna competition cneifio I ddechrau. Wedyn mae yna greidio ywyn, fatha nhw ar y bachyn, grid Ewrop. Wedyn trin Ddefaid trwy'r res, dosio nhw a wneud I traed nhw. A chydig o gwestiynau amdanyn nhw. Wedyn mae yna cwestiyner am husbandry a rheola efo Ddefaid. Wedyn mae yna efo motorbike fi'n mynd o'n cwrs yn saff a felly, gystadleuaeth bwysig iawn swn I ddweud. Mewn gwirionedd, ych chi yn dysgu sgiliau sy'n hanfodol o ddydd I ddydd pam chi'n cawr o Ddefaid? Ne. Wel, llongochiadau ti am llynedd a phob lwc I si'r dyfodol. Diolch fawr. Diolch I ti. Mi roedd 15 yn ymgeisio leni am yr ynrhydedd o fod yn fugail ifanc Cymru, ac yn fuddigol roedd Dafydd Roberts, Tyn y Gilfach, Cerrig y Drydion. Well done, Dafydd. Wel, llongochiadau mawr I ti Dafydd ar dy lwyddiant. Sut ti'n teimlo? No, teimlo reit ar funud. Gael ennill bach fwy o bresio ac ennill wrach trip I Seland Newydd. Mae'r tlws yn hyfryd, ond fel ti'n gweud, y trip yw'r peth o ti'n disgwyl mlaen mwyaf ar ei gyfer e. Ti wedi bod yn Seland Newydd o'r blaen? Do, dwi bod rhyw ddwywaith o blaen, ie. Do, o'n cnifio yn North Canterbury, Felly'n hen gyfarwydd ar lle? Wel, dwi'n mynd i'n hen gyfarwydd chi. Sut dath y gystadleuaeth y ti? O ti'n hapus gyda'r perfformiad? O, na ni reit hapus efo'r perfformiad. Oedd y beirniadu carcws yn mor gystal be fyswn i'n meddwl gan fod dwi heb di wneud o blaen. Ond ia, mynd reit da, dwi'n meddwl. Da iawn. Wel, llongochiadau mawr ti nod eto a phob hwyl ti yn Seland Newydd. Iawn, diolch fawr. Dwi'n gwybod bod chi adre bron yma rwy eisiau gwybod pwy enillodd y gystadleuaeth goginio. Pwy atho hi Dafydd yn te Gwyl? Wel, mi allai gyhoeddi rwan, mae Gwyl ydy'r enillydd llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch yn mawr iawn I chi. Wel, mae'n amlwg bod y ddau na chi'n gallu coginio, cystal ydych chi'n gallu weldio a ffarwio. Meibion, henreseiddio? Ie, un peth sy'n poeni fi. Wel, mam yn ei cychwyn cael ni, wneud y swper bob nos yn lle hi, wan. O, was yma'n gwneud dim drog I chi. Dyn nhw'n gystal job o hi, rai fi ddweud.